Uncle Sator, apay, awanen plano yung ang mga sawa? Talaga ka di nga aglaklakay kayon abaro? Kuha, awan mo iti panunot ko dahi linay. Kun may sa lakaya kaon. Ubing kayo pa'y ititawan nyo a 55, Uncle. Mabalin pa'y. Makitan tao, balasang ka. Naimbang nga oras ma, manang. Benjo, si kamot gayam, ading ko. Sumra ka. Ay, agyaman ang manang ha. Naimbag man ta nakapasyar ka. Itaman pa'y. Nabayag ngamin adi ka imimay dito'y balay. Ay, adda nga min problema. Anya manen a problema day ta. Adda nga rot itartarayak a babae, iji lugar tayaw. Ipilit na tibagi na kanya. Kutjak mo't ay ayatay. Ipilit na kid din nga ikasar ko. Anya? Kayan ayat mo? Nailaw anak lang man. Kung amin, nabartagak idi. Isunjak na puutan tinagdaton kan ko na. Hanggang sineryoso na gayam. Pinay, ikamat nakit din tibagi na. Unay kalakit din aya. Tila aramidom ngamin. Nabartagak nga rod idi manang. Jak amo tayong bagbagak. Kahit amangan no adda pa yun napasamak itinagbaetan niya. Adda nga ron, bunga lang ti arak day, chay. Daitan ti bagbagaken ka. Sana gaputan na taer ka akit agbalin kamutin adarasudos no may papan iti babae. Isudamat nga minti mangipakita iti motibo kanyak, manang. Uray pay, di mo idagundawayan aading ko. Saan anasaya at tikas na? Wen, manang. Ay, kasaritam tong arudin ni Bayaw. Tamakipag naadak pala dito balayo. Kababayin samat kan kwa na. Awan mutkit diti parikot iti asawa. Man nakaawat kan nasingpot day chay. Awan problema kan kwa na. Agyaman na karot, manang. Si katay kabsat ni Linay, baraw. Ay, uwan tata. Uncle, kunam kanyak. Ta uncle nak ti asawa ti kabsat mo. Ah? Uwan na, uncle. Nataer ka, baraw. Anyat nagan mo. Benjo, tata. Ay, stay, uncle. Talaga apuliyo tinagugwapaw kan napipintas. Ha? Ay, ne, saan mo't, uncle? Ay, umay ka. Umay ka, baraw. Ada papananta. Ha? Sa dino, uncle? Intag happy-happy. Yam amuk man dagiti beautician ko ka. Mapanta ije parlor. Ha? Ada parlor yung, uncle? Ada. Hanggang man manuak ang mapan ijay. Dagiti la beautician ko ti ada ijay. Ladies, yam amok to ikabsat ti asawa ti kaanakak. Ni Benjo. Hello, naimbang nga orasyo. Hi, Pogi! Adan nobyam? Ha? Awan. Uy, wow! Chance! Oy, Carla. Ha? Saan nakaapagan ano ni Benjon niya? Ikamangkiti gumatang iti ara kapag sasangkwan tayo. Kaspang welcome tayo ka ni Benjo. Tamanipod ita. Katropa tayo ni Benjo. Kat, anya nga iti planong ita iti biyag mo, Benjo. Agaplaya ko mga agabroad, manang. Ay katsi ka Addalataken ka day ta. Addara mata makwarta. Ibagam no kasapulam, ta nakasagana kami at tumulong iti asawak. Pagtitinulungan tayo ti magastos para iti panagabroad mo. Ay, thank you, manang, Ngam, adapay mo't kwarta nga ramatak. Adapay mo't nabati iti urnong ko, manang. Apay, naumakan nga agtrabaho dito'y pagilian tayo. Wala nga rod, manang. Manipod nag-resign na iti kumpanya nagtrabahwak. Kasla na po ka mo't tintiganas ko ngaag-apply iti sa balay. Isa, napanunot ko ti ag-apply langan para abroad. Sige, makamu ka nga road. Ngamne, di ka unay makikuy-kuyog kina Uncle Sator. Ta-er-day jay nga ulit ag asawak. Sana bale, tanasingpet mo't ni Uncle Sator, manang. Wen, nasingpet no nasingpet. Ngam amangan no isungsong nakadayjay nga agbarta. Di ka madanagan, manang. Tawan ti usem ko iti arak. Anya nga iti ayan tesem mo. Babae. Ah, di manang. Saan mo ta? Ulitak Benjo Saan aga po ta nataer ka kat tutupang mat aminen nga agkursonada ken ka?
Mga sawa ka kiting. Tamangan numalakayan ka abaro. Kaya't ko pa'y tagpapas nga agbaro, manang. Talaga saan na nagawid ni Bayawa? Naganasan nan santiag na dito yung lugar tayaw. Ay na, kasano aya kat adda itartarayan na babae ijay lugar may Emilio lakay. Natagar namin ni Bayaw? Sana nakaskas daaw? No ado dagiti agkursunada kang kuana? Mga sawa ko mga minong tapno agtalnan. Anya mabalin mo nga, no di na pa'y kaya mo iti mga asawa? Kamay sa kaya nan sapay taga brown. Sapay la ko mga rod tama pag-asatan nga agabroad. Benjo, kursunada na ka ni Carla. Anya? Agam, imbaga nga dan GF mo. Anya? Ni, apay nga akas na timbaga manggal? Katawan pa'y mo't nobya? Di mo't at pinanawam a GF mo iji lugar yaw. Jack type day jay. Isu lang ti akin, type kanya kangkal. Benjo, kasla nagalas adenggen ti awag mo kanya nga angkel. Kasla barkada ta ngem angkel ti awag mo kanyak. Ha? Apay no manong laangan ti awag mo kanyak. Uray ta saan ta mata talaga nga agangkel. Adakan ka dayta, manong. Ay kastaman, mayat. Awan, manong kunablatan kanyak, Benjo. May mayat adenggen. Alan amang sator. Tulungan nakmo to na ni Benjo. Crush ko talaga. Ayag tal na ka man, Carla. Saan nakangarod apagan ano dayjay? Adan GF na. Nupod na nga dan GF na. Ayan na nga rod. Awan mo makita kakakuy-kuyog. Wano kakibkibin na. At da iji lugar da. Iso alipata mo, day tarik nam ka ni Benjo, Litag, saan nakaapagan ano dayjay? Ta saanan anawaya? O anya, kumusta ti up-applyan para abroad, ading ko? Ay, awan pa'y mga rod ti update agency mi, manang. Alanganan samot din. Anya, kat, ag-apply ka laangan ay ti sabali at trabahom dito pagilyan tayo. Uray tadamot na ilupas mo. Wunto, manang. Awan pa'y ganas kong agtrabaho ita. Gundawayam kit din ti ag-apply iti trabaho, takaub-ubi nga ang Benjo. Kaanon tong ag-apply ka? Inton overage kan? Sayang ti inturpos mo, no di mo may apply, ading ko. No kayat mo, si kanti mangimanihar iti parlor ko, Benjo. Tauray saan kan ngagtrabaho. Ha? Saan ko alin niya ti parlor, manong? Agtugaw ka lang met iti ayan ti kaha. Si kati para awat iti bayad dagiti customer. Anya? Di ka matanagan, tapag guduan ta ti birok ti parlor ko. Medyo dakkel ti kita ti parlor ko kunamsa. Manong. Madamag ko man lang. Apay a parlor ti pinili man negosyo. Isumot nga rod ti adda, di ison. Saan na bale, tadakkel ti kita ti parlor ko. Isu nga rod apabanjing-banjing aklaangan. Taura jak agtrabaho, at dalat na pangalak iti kwarta. Sa bagay matkit di, Sige nga rod. Panunutag tinay bagayo, manong. Nagtaarmod din ti simublat na cashier mi diti parlor. Ay, sika talaga, Carla. Rugyan nakmanan. Agpay sumat. Sayang nga ro, tadamot ka nun nobyam. Ha? Angam okay lang. Sana bale, agsina kayong tumot lang. Anya? Uy, managraba ka talaga. Ay na, irwa mo tibagin kanya. Ang paribanak man. Ha? Ay, mabit lang ha. Asikas wag ti kasangsang puta customer. Nagpintas mo tanday dya, babae. Ay, urayak na umayagbayad. Tadamagak man ti cellphone number na. Agyaman ak tapinatgam ti awis ko, Lerma. Awan anyaman na. Saan ako nagpalpalikaw, ha? Ibaga kong tipod mo, Riknak. I love you. Ha? Kadagiti amin anam mo ka, babae. Sikati nagpaiduma ti kinapintas na, Lerma. Sikati nakariknak ininapod nung ayat. Di ka madanagan. Saan ka nga apuraan na mga klon kanyak?
Sapay ko ma, taada namnamakan ka. Aklunak, adamot rignakken ka. Ay ayatan kamat, Benjo. Ah, agpaiso? Uy, agyaman ka. Pinaragsak nak itikas ta unay. Sapay ko mata di naktulukuan, Benjo. Santo Apolos, ket kas pamanatnak ko iti kinapudnokan ka. Ikalaysa ka. Ha? Uwan lirma, kayat kan nga ikalaysa. Itaman pa'y nga da sineryosom a babae, Benjo. Nukunam nga ikasarmon. Ay ayatak ni lirma manang. Iso na lang ta. Taan niya. Agkurang tigas tusak. Diyak ngamin kahit nga itantan ti kasarmi na mabalin. Ala, no anyaman ti pagkurangam, siyak ti mang puno, ading ko. Tumulong kami. Ay, agyaman ak unay manang. Benjo, gimatang ak iti baro a jacket kan pantalon ko. Iso nga katangan kamat. Agpaada ta iti jacket kan pantalon. Ha? Ala, nakababain manong. Adaman ginatang mo arilok, hindi na panalawas. Tapno agpaada ta iti gamit. Agpaada ta iti sapatos, relo, jacket, kalugong, pantalon kan aminen. Ha? Agyaman ak karot ha? Nagsingpit ka kanyak. Wen, talaga akasta no napatag ti tao ken ka. Ha? Ay wen, dahito gayam ti kita ti parlor ita. Iso nga agudwa tamanen, Benjo. Ala, sikan ti manggudwa. Anya ngay mang sator, naibagamon ka ni Benjo a crush ko. Ay, agtal na ka man mat, Carla. Ikaten ka dito parlor, makita. Ha? Apay, napanan ni Benjo. Rimwarmat. Sino ti kadwa na? Dahil manen alerma? Katwa na, nag-date daman siguro na. Bulakbol mat dahil Benjo. Wan nga rod, kanayon dangag ko yung itiday siya babae. Makapasuro nakit kitaan. Mabaybayan nan ti trabaho na dito parlor. Ununaan nan ti panagbulbulakbol na. Masurunak manen no kastoy laeng. Agsarita taman, Benjo. Ha? Pastraken nak dito silid mo. Tada kayat ko apun ken ka. Puno ka di tinaamuak. Namama niya, manong. Puno ka di ngagkasarkan iti mabiit. Kwa, plano mi pa lang, manong. Saan pa yan natulag ti kasarmi? No kasta. Talaga nga gayan ayat kayo ni Tidayja Alerma. Ha? Uwan manong sator. Hawan babain mo! Manangalilaw ka! Ha? Diyak ipalubos ang maagaw dakati sa balikan niya! Anyat kat mo asawan, mang sator. Ilimod ko tirik na ka. Inayat ka ni tigas taunay, Benjo. I love you. Ha? Please, love me to, Benjo. Ikarik, ipaay ko amin na kasapulam. Basta siyak lang ti agtagikwagan ka. Mang sator. Ipatay ko numapukaw ka iti biyag ko. Please, don't leave me, Benjo. Pangaasim. Agawid ako ni lugar tayo, man, ha? Adakan ka, aading ko. Desisyon mo day Di ta. na pumanaw, Benjo. No pumanaw ka, sumurutakan ka. Panawan naklatan, nagaslawan ang yaman na. Awan karba nga mamang lapad kanyak, iti kayat kong aramidan, mang sator. Ay sus, anya nga awan. Dakkel ti karbangak, taada na kinawatan ta. Ha? Uncle, anyat ibagbagayon. Ada na kinaawatan mi dito kapsat mo, Lenny. Ket iso ti papapanatibirok ti parlor ko. Sana po nun ta? Agparparbuit ti sarita da ito ataw man, ha? Ay agtana ka, padasam ti pumanaw ta talaga nga surutan ka kunak nga rod. Kukwa ka laeng, Benjo. Naawatam. Uncle, Nabayagan nga mo abading ni ulit agaw. Kaya lang bagbagagan ka, ha? Tasaan mo nga ro damadlaw. ay, jakla impagarup akas iti kinatao ni Uncle. Katidakas, ibagbaga na nga adda nagkinaawatan da iti kapsat ko. Ngam ko namat ni Benjo, adi na inaram apulos. Bayan tapalot putak to, mananayin ba't ti ulit agaw?
Ang Kyle, agkasaran iti mabi ni Bingyaw. Lipatin niyo kuman. Ay, saan nakaskari na timang lipat, Emilio? Insakripisyo kaya parlor ko para kan kuana. Naggudguduan mi ti biro kaya parlor ko. Noan niya ti gatangag agamit ko, gatangag mo't para kan kuana. Noan niya ti adda kanyak, adamat kan kuana. Noan niya ti kanag, kanan namot. Kuna naman ngawan nagkinawatan niyo. Ay, kalpasan ti amin. Kas jay ti bagana. Ouch, ang sakit. Kaiba kayo mo tigpaisaw. Apay nagaram ka na kayaw. Ay, saan mo't kitdi? Ngem, emiyo kami. Tanadlaw ko kanag ititigtignay na nga damat pa naggusto na kanya. Babain lamang ibaga itipod no arik nana. Ang Kyle, bidot yata piyaw. Kinodalubya na. Ay, inmun unaak ngam ginobya na kaanakan. Lipatan niyo kay din ni Bingyaw. Ay, diyak ka ba ilan kaanakan? Nagsakit ti barugong ko. Ay, ouch. Insang sangit ko ti sakit tinakam ko gapo iti panangasawan ti lalaki nga inayayat ko. Kunak nagbaligi akamang tagikwak ni Benjo, babaan ti panagparbok iti sarita ngam nagbidutak. Ti amok maayat nak babaan ti kwartak ngam saan met gayam. Awan tinaramidak no di tinang waya-wayaken ko anak, tapod numet nga awan nagkinawatan me. Inaklon ko latan ti amin, kat ita na kay liwliwag akon, kat naragsakak meten. Jakon nagayat pay, tilatan parlor ko tinangibukbukak iti panawen ko. Alakastan, to'y pagayam mo sa tor. Amom pagayam ko na imimnas, wano naragragsak metlaeng ti agayat, no dua kayo ang makarikrik na iti kasta. Saan la amay may sa ti agayayat. Nasaya at nakailiwliwag ka metlaeng. Ala papagayam, ditaan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam sa tor. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Nakapulis kayong bakay. Mapantayaw tap na mabuya tayo ti kasar. Maladaw tayaw. Wag. Mabit lang. Tadyak pa'y nakasukat. Kino nakasuka ka mag-itayan. Apay sino ka tamang tabado maon. Maday. Jack Cruzonada day jay. Namin ano, mat asuka aday yan. Hindi ka lamalmalpas ngagsukat. Aldawin. Ay na. Umuna kayo. No di kay makauray. Hindi pa'y magam nakasuka dagit yan nakta. Kung ano sino ka tamigan? Ay na. Kas jaydan. Ha? Sukatampay lang amin aya. Aw. Di dan sa pa'y nagdigdigaws? Ay na. Kas jaydan. Ni. Adula amin. Na. Di bale. Taubing dapay. Ay. Ay na. Madimot to'y badog. Ha? Sana maibagay dito'y sandal ko. Mabit lang tasukatak. Agbiro kak iti Paris to'y sandal ko. Lakay. Ay na, naimbag pa'y dayto ako marek, taubing latta tilangan. Ay na, kasta ka talaga. No nalaing ka nga agayos iti bagim, Marilala. Naimbag kan ka tamasangom nga asikasun ti bagim. Ngam siya ngay, ay na, super busy ang kadagiti anak ko. Jak pa'y kat masangon tag sagaysay. Ay, bimakit ka mga agpaiso, Mare. Naglukmag ka pa yan. Ay nawon takasano, nagimas matimangan. Ay sos, di mo nga min baybay ang tabagim taamangan no isukat na ka ti asawam. Ha? Iso asyak, jak itulok nga aglusyangak. Tadyak kayat nga isukat na ti asawak. Isumitla ato do pa seksi ka, Mare Maji. Tamabutengak ang maisukat, Marilana. Iso asik ka, agpaseksi ka mat, agpapintas ka. Ay na, baybay amon dayta. Basta nagdigo sa kon ken nagsukatak mayatan. Jak lamasango ti ag make up dita. Tumaktak.
Kan may sa, agtala ka kinilakay ko. Nga oray agbalina kun alusyang, di nakto isukat. Siyaklaang ti asawa na. Oh, amom nga rod. Ay, andong, si kaman pa'y taagin now, takaman manicure ko. Ang mga numadadaal ti Kyotex ko. Unay mga minday ta. Nakatunog ti balay nag-cutics ka. Apay adapas ka nga tindaram. Ay, awan. Angam ti kayat ko, napintas lata kita ang dagiti koko. Ay, sa nga bantayin di mo rin tayaw. Di ka pa'y naglama. Imbis adi basit nga anak ta ti kukwam. Tanagatidog dagiti kukunan. Hindi tayo magkukum, ti mo madalus ha? Ay na, ibagbagak met nga kukuda. Angam awan met dengdeng ganda. Pilitom unusan, si katimang kuko kadakwada. Anya, tikas ta style mo may, bagay? Todo pa siksika? Dagiti anak mo nagmumursay. Hindi mo pa'y madigos ida ha? Ay na, kabalang dan tagdigos ngay si Suda. Apay, siyak pa'y latinam na maunda ay amang digos kadakwada. Di mo mga mimandaran ida? Ay, dinakman sirmon an akas laubeng sika andong. Apay ngamin aya, pakibiyam ti panagpapintas kan panagpaspaseksik. Ah, Kayat ko nga rudmait, agpagwapo kamot ano kayat mo? ay, awang mga ruday. Di ka man makatrabaho dito nagtibalay. Taka man manicure mau. Ala, agan anus ka kadilakay. Di ka ungat nga ungat. Talumakay ka adagos no kasta. Andong, apay, napanadya asawam. Ada di balay nanang. Apay aya? Adda mo ilagay am ijay balayaw. Angam apay abay-bay an nadagiti anak yaw. Ah, apay aya? Kat no adda da ijay balay damari sinya. Agay ay ayam da itipitak ijay. Nagdudungrit dan. Ay, unay laki din na diyang asawa. Sige, tawaga man nanang. Hello, Andong. Oh, apay ngay mawag ka? Ingka kita ang dagyan na mau. Agay ay ayam da ka no itipita. Kaya di balay da nanasin niya. Ay na, ingka kitaan idabiiton tani, busy Anya kukuha maya? Adak dito'y parlor. Madama ti unat ti buhok ko. Anya? Da kita kay tuno ng mau. Mabaybay ang dagyan na mau. Sigan ti mapanmangkita kadakwada. Ang mga da trabaho. Madama pa'y lati pasada. Ay na, mamin anumat latamang daw as. Ingka iday, mabitlaan. Ipan mo pa lang ijay ayan dananang. Sige. Tanay, balnawan dan tuy buhok ko. Bye! Ay na, dinigos ko dagiti anak mo, Andong. Tanagdudungrit da. Awanak ngamin itay dito'y balay. Ay na, nakababaing kang ka nanasin niya. Nataktakan ka po kadagiti ang nakaw. Okay lang, Andong. Nga madama pa'y mati merienda dagiti uping ije kusina. Subliam tula ida no madamdama. Ay, alamang ngarod na. Tadagur uri apa sa heros ko di paradaan. Pasensya kayo na. Kaya nagyaman ha. Alawanan. Awanan yaman na, Andong. Wow! Ay na! Magusto ti kolor to'y buhok ko at tumasa. Ay na, imbagay ko dita kulor ti kudil mo. Ay napimintas ka. Mainlove man na nila kay mukan ka. Ay na! Ay, dito nga rin ti pagdandanagak. Iso akan na yun ti panagpapintas ko. Mabuti nga isukat nak ti asawak. Iso adyak itulok nga aglusya nga. Ay na, mayat na ita kapanunuta, Majin. O sige nga Rod, tain nakpay singiran, tain lakok a cosmetics. Tap nga da pagbayad ko ken ka. Ha? Awan magayang pagbayad mo, ha? Ay na, bayadak mo't ito madamdama. Innaklag singir biir. Ay, isublim ti bayad mo, ha? Kalbuak, amin abuok mo, no di kagbayad. Wan! Agsubli ak mo't ito madamdama.
Promise! Aguya dagiti na mao majay. Ingkanto man di pa check up ida. Apay man ang naguyak aya. Well, tumat dagitang anak mo. Agluglog ti paglaingan da. Wala ta bay mo ida. Ala, taidagas ko nga rod ijay klinik. Tagpa-sentro akmat lang. Naglugan kayo ni tricycle tag paili akaon. Naagpasada. Sige nga rod. Mabit lang, tay nakagpalaws. Bakit? Gayon! Nagbayag ka mga suksukatan? Wan! Umay kamen! Sukatam tabado da kita na mo ha? Nya, katakas ta alangatan. Nagmurang ta t-shirt da. Kan sapatusam ida. Sabay nagruro kita sa saka da. Di mo pa'y dinigos mo da kita, bing! Ay na, kasano adigusak ida kat aguyak da nga rod. Amangan no kumaro ti uyak da no madigos da. Di binanyosam ko ma. Nakapimpintas ka nga inada. Nakadisdisinti ka. Nagitaan na mo, nakamurmur sa akin. Si kanti mapan mangipa-check up kadakwada no kayat mo. Anya? Di ka kat agyaman, ta sexy to'y asawam. Ay, dilawam amin nga'y tsurak. Makapasurong ka. Nana, gumatang kami man iti merienda dagito anak ko. Mga laakon ka dagito'y nakadisplay dito'y nana. Sige la ang balasang ko. Ay na, nagpipintas ka dagito'y anak mo. Lala balasang ko. Nagmamayat ti bagbagida. Madlaw amas asikaso daan ay bag. Kadigdigos dapay. Ay naawon anana, taim pa may sakon ti mga sikaso kadakwada. No kasta, di kan agtrab-trabaho. Saanon, ta pinagsardeng nak ti asawak, nana. Asikaso kanulaangan dagiti anak mi. Ay katwan naimbagkan ka, tanaasikaso ka kadagiti anak mo. Ang jay manugang ko ngay. Ay na, jay labagbagi na ti asikaswan na. Di na masangaw dagiti anak na. Aywan, apay akanayon ko makita dagiti apo ko yu ijay kalsada. Agay ayam dapay itipitak. Ken agluglug-lug da iti danom. Awan sa mo trabaho ni Maji. Ay na, awan ngambisi nga ron nga agpapapintas. Anya? Ay sus, tila pagdanagak. Ket ado tilugan nga aglabas. Awan kadwa dagiti ubing nga agay ay ayam ijay kalsada, nana. Ay, win nga rod. No sa anak ko maabisay. Ala ko dagiti apo ko, tasya kong timang bantay kadakwada. Ang makumi kumakmat ngamin nga aglaklako dito'y istor ko. No ala ida dito'y, aglibas damat apumanaw. Nangalamit ti barbail. Asino nang tag? Asino ti agbarbail? Ay, katsyak kasapulak da ito'y. Tapno sa anak, alumukmag. Ay, nga? Ay, di magsinak ngaminan. Ay, jak itulok nga agbalinak adabiyana. Isong agbarbelak man. Ayang ay dagitan na mau. Jak met nga rod na siputan ng tinapananda. Napanda siguro ija istor nga ayan ni Lola da. Ano kamatay? Sikat da dito ibalay? Di mo bantay, dagitan nakta. Kahit, anyat mabalin ko nga'y kat aglibas da nga rod. Sinuro mo kumaa. Gapot tapin manaw, dabay bay ang matay. Di mo surutan, huwag mo sa pulay. Ay na, amok ti ayuyang dagijay. Ijayan ni nanang. Wano saan? Ijayan da nana senya. Tanalawat ti paraangan ni nana senya pagay ayaman da. Mala, tayo naman lakitahan. Limabas da itay dito'y balay, pare. Padpadagasek ida, ngam di damot kayat. Mapanda ka no ijay balay ni Lola da. Ay, sige mga raw. Inaman kita ijay. Di damo imay dito istor anak ko. Napananda kaya Awam mo ijay balay da marilala. Sursurum amin akaaruban anak ko. Napanandan. Makapadanag mo dagjang ubeng. Napanan kami di asawam aya. Ada di balay Di na kano nasiputan na pimanaw dagito beng. Sige na tayo naman sa pulan dagito beng.
Ay na, nakaturog ang dagiti anak mo, andong. Dinigos ko ida, ta nagluglug da. Nabasbasa ti bado da. Ay, agyaman nak. Ay, naku na napanandan na. Pinakan ko pa ida na. Sapay katurturog dalaeng. Subliam tulat tan lumadamdama, andong. Uraya ko na maring na. Alang nga rod, agmerienda ka pa'y, ta nagluto ak iti spaghetti, barok. Naimbag pa'y dayto ako, Marek. Sumiksik silat ta. Nagmayat ti pamagay. Wan kapilitan nga agpa-sexy tayo. Tapno saan da tayo nga isukat, dagiti asawa tayo, mare. Kanayon nak namin amapan agzumba. Kanayon ti pa nagpa-parlor ko. Naimbag kan ka, tamasangom dagita, Mare. Ngam siyak ngay, hay, jak pa'y masangon ti agsagay sa inulabsan ti agsarita. Basta impinggol ko tabok ko, huston. Ay, wen nga rod, nakalukluk magkan. Naimbag no di nakaisukat nila kay mo iti kasta nga itsuram. Ay, saan, Mare? Saklat ta ti love nila kay ko, Mare. Awan ti rum mga pagdanagan bakit? Tauray, dumakkel ka akasla ilipantay. Sikan tulat tati ay ayatek. Diyak agsapol iti kasukat mo. Takap-kap na kan ka nga asawa, kan ina dagiti anak ta. Agyaman naklakay. Madanaganak ngamin kadagiti ibagbaga ni kumare ta amaji. Unay kiti asawa ko na ya. Di mo dengdengin ti ibagbaga di kumaray. Di mo tultuladen day jay. Awan pakibiyangan na kadagiti anak na. Di labagi na ti pampanunutan na. Sana kasken ka, akas taunay ti panangasikasom kada kami nga aga-ama. Anya mo tabado mo, Majay. Sukataman. Kastoy ti uso ita. Hangin. Wala nga makikita tapusig mo, nay. Uso nga raud. Apay balasang ka. Takon dibado ka ti kasta. Nay, apay. Dagiti lababbalasang ayat ti addaan karbangan nga agbado iti kastoy. Saan mo't Ibagbagadan to pay akasla kanulat tabalasang. Ado kanupay ti atiw ko ababbalasang dita. Adala nga rod asawa mo, nagpasiksi ka pailaan. Ay, jak nga rod kayat nga agsapul ka iti sa balay. Na? Jak kayat nga isukat nak. Isong agpaspaseksi ak. Para ken ka ti panagpaspaseksik andong. Nagiti ka anak mo atin to na ram. Bantayam ina. Tano di da sumanursaw. Agpatuludak man ni Jebalay, andong. Ay, sige na nasin niya. Aglugang kayaw. Nay, kaduamot gayam dagito'y duwa nga anak mo. Uy, natawa mo agbantay. Damo na panan ni bakakaw. Napangkano nakisumba. Tinasaya at ibatim pay laida ijay palay, tabantayak ida. Kasanungay ang makapasada kanukasta. Di ka madanakan. Diyak ida baybayan, andong. Ay na, nagbabanglo dagiti anak ko, ana na. Dinigos ko man nida. Ay na, adon ti utang ko, ana imbaga nakam kang kananasin niya. Ay na, di mo panunutan dayta. Awan kadkadwak dito'y palay. Tanabayagan na baluak. Isa pa karagsakak noong umay dagiti anak mo dito'y palay. Taadada aliw-liwag. Andong, pangipanam ka dagiti ubeng? Ay kayo na ibati di balay dananasin niya. Ay, alaman nga raw, tada papanak. Inak man agpa-laser iti rupa. Ha? Ipa-laser ko to'y pikas ko, ta naka-promo da ka no ita. Ay, aggastos ka man ay. Ay, uray takwartak mati aramatag. Tay kitak iti panaglaklakok iti cosmetics. Naku, mataurnungam, dagita kwarta. Sige, kamin. Kahit, mangan kayo pa'y Nyak ka nang mingay ka, di kami naglutaw. Ay, kunang ano nagluto ka, lakay. Sige, makipang kamintaw ni balay dananasin niya. Adda diti balayo daan dong kandagiti anak me, nanang? Ay, awan mo't. Ang mga nun nag-overtime ang nagpasada.
Nakaparada mo't tanjay tricycle nga ipaspasada na. Ang awan damot ijay balay. Ay, ang mga no adada ijay balay da zenya. Ingka kitaan ijay. Umuna kang agawid ay, taurayak amaring dagitubeng. Sige nga Rod. Tamatuo kanak nga aguray. Si kalatan ti manguray kadagiti ubeng. Way, mga kantaon, na mga no, mabayagang kami dito. Kun, maturog kantaon, no, makaturturog kan. Ha? Nene. Awan dagiti aga-ama dito idami. Nasapa da nga ta, abimangon? Wino? Di dan samot nagawid idirabi. Ay, apay ngay. Andong! Ayan nyo! Andong! Ay na, ano. Magkikiang kita. Hindi nakikita. Wino? Pinarigat na kitira. Dagiti awanan bain? Hoy! Andong! Bakit saan ka? Anya ti kayo asawan da itoy? Awanan kayo iti bain? Traidor kayo adwa? Aga-agaw kayo ti asawa si Kabak. Ayan ay ko! Tibok ko! Tigbatam ni sinya, Majay. Hoy, di kagis iskandalaw. Agawid tayo di balay, tayo di pagsalitaan tayo. Ibagam ti agpaiso kanyak andong. Hindi kaglibak. Adda relasyon nyo iti dayjay Way, aklunay. Nadibilap tirik na keng kwana ta nadungo kadagiti anak ta. Anya? Ay, nanay. Awanan ka iti bain? Kasta unay apa nagpaseksi kan pa nagpapintas ko. Tapno din nakla isukat iti sabali. Ngam isukat nakmatlat ta. Saan aday ta kinasiksi ti sapsapulag iti may sa babae? No di ka ti panangasikaso na kada kami nga agama. Ay, sige! Kabilang na lang. Imapas mo ti manggabil kanya. Tamao din da ito'y akaadda dito'y balay. Tapumanaw kaming kadagiti anak ta. No kaya mo nga wawiran dagiti anak ta. Ibatek ida. Basta karima di mo baybayan. No di mo maasikaso ida. Nasaysaya at lang alak idan iti pudirmi kanizin niya. Anya! Dayjay asin niya ti piliyam. Andong! Wen, ay sumamakawak kanya. Kung naasikaso pa'y. Nadungaw. Anya! Sana! Diyak ipalubos, andong! Siyak ti asawam! Iso siyak nga rin ti piliyam! Oh, siyang ka nga ayatunay. Tanang, pangaasyo! Tulungan dak ang mga lukoy kanyandong, tasublan na kon. Ay, binagbaga akon ti anak ko. Imbagak asan anasaya at yan aramiden na. Angam talaga adinan masinaan ni sinya. Iso apasensyakan, Majay. Angam no kayat mau, ni sinya ti kasaritam. Andong, nagapo dito'y balay ni Machi. Nakipagpakaasi, asinaan ka kanon. Pang-asim ta di naksinaan sinya. Basol ter aramiden ta andong. Kun adda posibilidad na nga agdarom ni Maji no di tagsina. Ha? Lading itak nga maasyanak kadagiti anak mo. Diyak kayat ang madadaal ti pamilya am gapo kanya. Sinya. Iso nga agsinatan andong. Nasakit na ito apangatang ko tay nayat kamutan. Ngam oray anya ter aramiden ta. Saan ang maiparbang ti relasyon ta? Apay anaulimag ka. Nasakit tinakam mo, iti panagsinayon ka ni bakit sinya. Sige apal na. Tatalaga panawang kan na eh. Ha? Anya, apal na. Ala, saan? Ala, siya kung dakit daw iti pasensya.
Nupay si ka tinagbasol. Agsorry aklat ta. Ngaming, amok ang nasulisog ka laeng, andong. Ay ayaten ka. Araramidog ti amin ang kabailag. Tapno din isukat iti sa balay. Ang naglablabusak. Nakaliwayak kada kayo nga agama. Sure, lakay. Ikarik, asikasun kayon nga agama. Mala, sorry mo't no nailaw anak. Ikarik asarin na maulay. Basta tong palim ti karima. Asikasum dagitan nakta. Jak kaya nga dadaka sa mapasamak kadakwada. Wun, promise, bantayak idan anaimbag. Ipamaysa akong ti atensyon ko kada kayo nga agaama. Agyaman na kiti Diyos ta naurnos mi metlaeng ti amin kada kami iti asawak. Nagbalbaliwak nga rod kat binantaya ko na naimbag dagiti anak ko. Kat impamaysa kon tinangasikaso kadakwada nga agaama. Kat ita naragsak kami manen nga agasawa. Kastamatan kadagiti anak mi. Alakastan, to'y pagayam mo, Maji. Tidi mo amo pagayam ko, gapo iti kinabisim, ngagpapapintas ka nagpaspasiksi, di mo amo abisim at gayaman nila kay mo, ngagsapsapul iti asikaso ti asawa, wano ina dagiti anak yo. Jak kanunungan ti naramid nila kay mo ngam. Nakunamat ang maawatam no apay akas jay ti naramid na tagapumetlaeng kan ka. Ngam no pay kasta, maragsakan naklata tanaurnos yung metlaengan ti bagbagiyo. Alagagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Pagayam Maji. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Naimbag nga oras, Mau. Ada ni nanang, Mau. Ha? Ay, adda, asino da ka di? Adda ka di ibagayo ka ni nanang ko? Ada ko maaring. Oo, ada ka magkaya man, Hildo. Sumrag ka. Ala, sumrag ka. Ay, agyaman nag-awi nila, nanay. Ha? Agtugaw ka kuma. Ay, agyaman na maninhani kaw. Ala na, ingka ituloy yung aramidam iti kusina. Uwan, nanang. Sapay kumata din nagtulokwan, Hildo. Siya kumalaang ti ayatem. Ikari dahi takeng ka. Si kalati babae iti biyag kaw. Ay ayateng ka unay. Nanang, Oo, anak ko, kunak no nakaturog kan. ururayan ka nga min, nanang. Ay, sigay ta agpakada akong inay. Tanay, makaturturo ganto'y anak Mau. Okay nga, Rod. Agandad ka iti panagawid mo, ha? Wang, agan nadak para kang ka. Anak, madlaw na unag ti pampanunutam. Ti ka di may papankin ni Hildo ti pampanunutam, anak ko. Uwan, nanang. Boyfriend nyo ka di day dya lalaki, nanang. Ay, kinapudno na anak ko. Nabayagan akayat ko nga ibagaday taken ka. Ngam nagamakak. Amangan nuguraan nak. Ngam ibaga kun ti agpaysuken ka. Wan, agayan ayat kamin kinihildo anak ko. Anya? Sapay la kumata maawatan nak, anak. Okay ka dilaeng ken ka, anak ko. Wano, kagura na kon. Saan, nanang? Oh, apay nga ron nga'y analit ay ka. Numabalin, uray saan kayo kuman na makiasawa? Bakit kayon? Tawin ko laeng ti bumakbaket. Ngam tiriknak, ubing pay. Kaslarik na ti agtawin la iti pa 25, anak ko. Apay, di mo kaya't no makiasawa man din ni nanang mo, apok. Uray saan kuman, tabakutan ni nanang lulo. Mayat kit day no makiasawa. Tapnuan dan tatang mo. Ha? Anya ka din day tangay bagbagam si ka, Doro. Nay, apay,
Di mo kaya na makiayan-ayat manahang dyan anak mo. Bakit? Karbangan na matiagayat ka. Nasayat kiday. Tapno dakan kadwa na. Bayat ti panagbakit na. Tanay dandanin nagsinyor. Ay, jak kayat day dya lalaki para iti anak ta. Ububing nga dayong anak ta. Sana problema day tabaet ti tawenda. It doesn't matter nga road. Wala nga, istambay mo't day dya lalaki. Makasapol to iti trabaho na. Ay, basta man jak. Madlawa sa dot. Madlawasan nga trabaho. Ta nakamanicure kan pedicure. Baka kita amdi kasta lalaki. No sumarungkar, agmalmalam ijay anak kauldag. Di ba, apok? Sikat ti makapanagnag kiti dayta. Huwag nga rod lula. No may ijay balay, maturog tararamidan na. Ilutlutwan mo't ni nanang ay ti kanan na. Nangagmaw. Ay, kit. Madinga road no kasta. Deket anak tanti mang biyagkan ko na. Naglalaingan na ngay. Uray sanan, no kasta mo laeng. Tama nga no malugi pa'y kiday. Diyay negusyaw dyan nakta apakanan ni Diyay ilay. Nanang, saan ka di pa nga agawit ti boyfriend nyo? Nagadupay mo lang dagiti gargaro na dito'y balay. Ag naeden dito'y balayan ako. Kabalaytan. Anya? Ay, saan ka no akayat dalolo kan lola ti boyfriend nyo para kada kayo? Isungarod nga agden na kami latan. Tadi damot kayat nga agkasar kami. Anya? Ni, anda nagsarda nga motorsiklo iti paraangan na na. Ha? Ay, umay ka. Sabten ta ni Tata Mahildo, anak ko. Nairuwar na niya motor. Nagbiit mo tan, nairuwar mo adakos. Kawin na, ha? Naidawon kumutan, dyan tab mo ako, ha? Nasayaat nga rod no kasta. At da pagluga na mo na mapanaglako, hindi pa kanam, hanay. Wan nga rod, hani. Naimbag ta na panunot mo dayta. Diya ko nag-commute ang mapanagtrabaho. Lay, apay! Talaga nga, wan plano dyan nobyo mamang tulong kan ka dito'y pakanan nyo, Wenilen. Agwa. Agurigur nga ni nanang. Aha! Agurigor la ka na yunan. Hindi na minsan, agurigor manan. Sa ita, agurigor. Gurigor na la ka na yunan. Saan nga gimimbag? Ha? Ay na, di mon kaluban to, gali dyan nobyom. Nakadkadlawa sa dutay dyan lalaki. Sinamo na nako. Ay nananang, saan kumamot aday ta sina-sina ti ibagbagayo Agin innayat kami iti nobyok. Iso adida kam kumamot pag sinaan. Maginin nayat nga. Si kalang siguro tagayayat. Ta si kamot amin tagtrabaho. Iso tay tagtagadam. Adda ka dito mabamban mo gamang isaserbe ti ka ng nagiti customer. Ngamjay nobyom. Adda lang ijibalayo na kauldag. Nagswerten na dyan lalaki. Nakaminto pa, dadakkel mo kag trabaho kami latta nga uray lakay kan bakit kamain. Agmula kami latta iti mabalin may nga ilakaw. Ang misungay. Nagdakkelan na karnay ngam sa dumat. Sinaamon day jay. Kasta makanayan. Awan laka, gatatap ka. Nagturugam idirabe ko na. Di ta ka malagay. Hoy! Ang subli ka ditoy! Hildo! Nakamotor man ang apimanaw ni Mang Hildo, nanang. Nagapa kayo manan? Sakit ti ulo day dya tao. Nanang, kanayon kayon nga agapa. Ala, saan na kami latan apakibiangan anak ko? Baybayan na kami, ta problema mi nga agasawa day toy. Ni nanang mau. Aday di kusina, aglutluto. Ay ba man ta dumawat na giti kurtana.
Awanan ti kwarta. Kan sinublidan di motorsiklo. Tadi mo gayam imbay-bayad dagitin inted ko apagbayad mo kuma. Kwartam gidain. Amok nga do ti kita di ba kanam? Takanayo nga do customer mau. Awanan. In market ko. Kaya mo sakit ti matungpa. Di mo kabilang tinak, Mang Hildo. Pada sa makabilang tay darum ka. Ay! Ibagam di tayo nam tekan nakiti kwarta. Amok nga turno iti bangkaw. Pulak to ba iti balayin ay. Akal na ka Manhildo. No di nakikan iti kwarta pumanaw ka. Panawang ka. Kaya mau. Pumanaw ka, ano pumanaw ka? Kay kayat ko pa'y ano pumanaw kan? Oh, kung kuna maladay ta. Kano'y patay mo no. Mabukaw akiti biyag mau. Idi dayta, ngam saan itan? Nauma akon iti ugalim. Kanayon nak nga paan. Kan pasaray layat-layatan nak payan. Awanan respetong kanyak. Sadot ka lang arudan. Artag kapay. Isong agsinatalangan. No kasta, pimanawan jay nobyo ti inam. Apo, wen lola, naimbag nga ron ta natauhan mo't lang ni nanang kat sininaan nanday siya lalaki. Ay na, nagsaya atan nadamagday ta, apo. Ay, jay anak ta alakay. Sininaan nanday sa dut anobyo na. Pinapanaw na kanon iji balay da. Ay, nagsayatan. Ay, rambakan tayo dayta na pintas sa damag bakit. Inkamang tilaw iti manok ta partyam. Na, tasyak pa'y tibaw na mat. Na. Kasi ka na ati mapan. Kita man no okay matlaan to'y lang ha, kanak ko. Nagpintas kayo matan iti kasta suot yun, nanang. Nagsiksi kayo, ah. Thank you, anak ko. Ano, papanan nyo, aya. At daimit ko atao, anak. Ay di kanton aglutlutuan, tamang i-take out to iti kanam. Asino ti imit yo? Kwa, may sagayam. Owan, gayam. O sige, mapanakunta ni Aldawan, anak ko. No, kasta. At namanan sa bali, anobyo yo? Wan, anak ko. Ang, apay, di mo ka di kayat no bilang tamakinobyo wan no makiasawa akmanan, anak ko. Nanang, saan kaya parparitan nga agragsak? Ngam no siyak lamay sa. Uray husto ko man. Tadyak kaya maulit tinapasaran nyo iti kalabos, nanang. Ha, Nakatumpong kayo iti sadot kan artak anobyo iti napalabas. Naging sisingput la iti damo day di amang Hildo. Ngimiti aga nga nagalas magkayam taramid na. nasingpot tinubyo kita, anak ko. Kat syempre nasingput ano damo. Kasanon no kastumo ila ka ni Mang Hildo day di lalaki. Saan, anak ko? Nasingpot tinubyo kita. Kat maipasigurado nga awan to apulos ti pagbabawyak. Numakiasawa kan ko, anak. Sorry, nanang. Ngamjak kaya't makiasawa kayo manon. Anya? Pasensya kayo na, ngamibagbagak lang tipod na marikriknak. Jak kayat no kunak, jak kayat. Pinagbigyan kayo ni iti kalabas. Ngamita, syakmat ti pagbigyan nyo, nanang. Nanang, nagsweldo akon. Rumwar tayo ta ag dinner itirwar. Nasaya at tada ka, anak ko. Umay ka, at dayam amukan ka, anak ko. Ada maghayam sa nga iliyo. Naimbag nga oras mo, balasang ka. Ay, kastamat kada kayo, tata. Anak, iso ni Andring, ti ibagbagak anobyo. Taga kabangibang nga ili. Ay, nice meeting you, Jelina. Excuse me, di na karakupan tasan kayo nga amam mo, tata. I'm sorry. Naibaga ko ni tiinak ti pangadang ko. Diyak kaya't na makiasawa ni nanang ko. Iso ano mabalin, pumanaw kayon. Diyak kaya't na makita ti kadat lalaki dito balay. Anak, anya ka kadi. Respetom ko man ni tatam nga Andring. Nakababain ti kastangar aramidem. Ay, awan bibiyang ko na mabainan wala niya. Basta lading itak.
Ngam talaga ajak kaya tararamidan nyo. Pangaasi yu man. Agnakam kayo nanang. Mangibabain ka mo't Jelina. Makitam, pimanawon ni Andring, kat madlaw ang nabainan ga po iti imbagam. Awan bibiyang ko. Nasayaat mo't no nabainan, tapno saanan nga agsubli dito eh. Nasingpot ni tatam nga Andring, anak ko. Anyat di mo pangayatan kan kwa na aya. Iso nga rod alakay ti pinili, tabarang kayat mo mata na para kanyak. Ta idi ubing tinakirelasyonak, di mo kayat. Sa itatalakay, di mo manan kayat. Anyat kayat mo aya. Awan ti kayat ko nanang. Tadyak nga rod kayatin na makiasawa kayo, ta bakit kayon? Bakit kala bakit kanyak? Kat imbagak lang nga rodan nga ubing tirik na. Ay, Apay aya aparitan nak nga agragsa kanak ko. Apay adinak maawatan. pagsayaatan nyo ti pampanunutag. Basta'y laban ko ti ayat ko kini Andreng. Makamu kaya? No ipilit yu ti kayat yo, agtalawa. Anya? Diyak kayat ngagtalaw ti anak ko Andreng hani. Patpatgag ti anak ko. Kasano nga rod ngay. Di nakmet kaya taparaking ka. No di anak mo ti Pilyam, awan maaramidak hanay. Kabalak ti agsakripisyaw nga oray na sakit para kanyak. Ay aten ka Andreng. Iso ajak kayat ang mapukaw ka itibiyag ko. Ay nga rod taramidin tangay. Adda na panunot ko awagas. Tapno maawat na ka ti anak ko an ubyok. Anya ngay day tahanay. Ibagata si katipudno nga amana. Anya? Wah, nani. Ngamin, di na nakitkita apulos ti amana. Nga ultimo ladawan. Kadyang impakpakita kenkwana. Mamati nga ta? Pamatsinta ahani. Ape nga da kayo man nanditi balay tata. Di matimbaga ka di kayo umumay dito eh. Ay, kwa balasang kaw. Ay, winilin hanay. Sikan timang ibaga. Sikan ahani. Sikan, eh? Kwa anak ko. Adday pudnumikan ka kini Andring. Kat sapay lakuma, tadi ka makmaklaat anak ko. Ha? Ipudno yung nga? Kwa ngamin. Sorry no italaang nga ibagak da ito kan ka. Kwa ngamin. Ni Andring. Kat iso ti pudno nga amaham. Anya? Ay, agtala kayo man. Sana tilay bagbagayo. Kanayon yung ibaga ti amak ti karoprupak. Ngam sa anak matatami. Ha? Kan natangos ti agong ko sa nalugpak. Kan kunayo na po daw ti amak. Kwa. Siyempre, ngimisitin talim akayan. Kan agbaliw tila nga no bumakatwan no lumakayan ti tao. Kan kunayo pa yan natayag ti amak. Iso natayag akmat. Ape nga ro dakas ti height na ay. Grabe ka mata babae. Nauyaw ka unay. Ha? Agul uli makalang. Palpaliwak ti style mau. Si ka babae. Ha? Kung namili na pintas ka may. Andring. Ay na, no di na kayat na para itinam sandaing. Basta di ka kumamit aguyaw, ah. Ni, sa anak mga aguyaw. Ibagbagak lang tagpaiso. No di na kayat ngagbalin na may kadwa nga, ma'am. Nakarkaro pa, di ka kayat ngagbalin na syuman. Heh, di ka kayon. Ay, Andring! Papanamon nga ay! Mabit lang! Yahan! Agsinatan! Dak kayat tikas na klase ti syuman, ha? Ay na. Nagbastusan alakay. Imbalibag na pa'y tiridaw. Awan babain na. Awanan. Nagpasugnudan ni tatam nga Andring. Nangagyumot dyan baga na nanang. Agsina kayo kanon. Di yun ikamat tibagiyo kan kwa na. Nagalas ti ugali na. Makita yo. Nabiit kayo pa'y laangam kas jayan timpakita na kada kayo. Iso alipatan yun day jay. Ibagbagayo pa yan nga amak nga uray saan mat. Kan liklikan yun ti maki-boyfriend. Adahak matakad kadwayo di ti balay. Uray saan kayo ngagtrabaho. Ipaay ko amin ang kasapulan nyo. Anya pilat sapulan nyo aya. Ala, wala na nako. Saanon? Jakon maki-boyfriend. Jakon mapanidya iparlor. Tapno saan akon apumintas.
Katawanan ti agaram kanya, anak ko. Manipo din, jakon nagpapintas kan nagpasiksi. Kat jak meten na kay boyfriend. Tamabain akon iti anak ko. Kan nadidigra akon. No malaglagip ko tinapalabas, makaisamak amabain. Tanapadasak tinagbali na sukir kan ni ayat. Tapod no gayam nga uray mapanan titawan, makarik na metlat tagayam iti ayat. Nga mitain waksikon iti panunot ko dayta kat pinagsardang nakmetan ngagtrabaho ti anak ko. Iso ngagtagtagibalayak latan kat naragsakak tadinak baybayan ti anak ko. Nadungo unay kanyak. Alakastan to'y pagayam mo, Winilin. Sana dakes ti agayat wenno paayat nga uray adaanen iti edad. Ta tunggal maysa adda karbengan na amakarik na iti kasta. Angam ananwam ti makiin nayat no kasto metla iti nagbalin nga ex mo ti pakiin nayatam. Mangal ala kala iti sakit ti ulom. Isa na sa isaya aten ti kasta tapnawanan ti pakais-istresam. Saan na bale taglaplapusanan mo't nga ayat kendongo ti papaay ti anak mo ken ka. Awanan ti sapulampay iti dayta. Alagagayam di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Winilin. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Nanang kau solidad. Nag-isang pwedang iti bangus kan tilapia. Si Tantaya. Nay, nangalaam iti inggatang mo kadag ito'y ngay. Ay, damagan nyo pa lang. Diskarte ka. Basta iluto yun. Hindi kayo matanagan. Diyak tinakaw na ita. Kurtang tinggatang ko kadag ita. Ay, labarbartag ka na si Mangpag. Anya nga iti kastalang namurmurseng ka. Ingkag digaws, agsukat ka. Ay na, solidad. Di pa'y lagtalaw na itanga anak mo. Tumilang. Ay, nagloko kan. Apay pagtalawam nga ay kat anak tamot ni Ivan. Wala. Ngamday tamilang papaanawa ti amuna nga ramidan. Ha! Sakit ti ulaw ti papay nakadata. Sana bali tanukas jay amabartag kat adamot isang put na masida. Apay, nang taktakawan naman iti dayjay ngay. Ay, saan natin nakaw? Unay kamutan. Pagbalinum kat ngagtatakawan di anak ta. Kay, pangalan na ko may ti kwartada ngay. Kaya mo permanente trabaho na. Oh, Tinangdanan kanugayam ni Mari Helen ang nagaramid iti bubungda. Iso asaan ang nagaw-away, tanaturog ijay balay da Mari Helen. Awang kababay na. Tila pakiturturugan na. Di na pailaka nga ron alaan amin nakawus na tagtalawan. Awan tumula ser-serbi na nga anak. Naimbag pa ay nagitidwa kakabsat na tananakim da. Talaga ngayong karigatan dati makaadal. Nag-self-supporting da. Nakagradwa rin ni Mariaw. Kinuray mo ni Emma. Umadala hindi pa naggraduar na. Kaya ni Ivan nga ay, siya ngagpampanunaw. Diyay laarak ti adda iti ulo na. Ha! Awan ser-serbe na. Saan kumamatakas ta ti panagsasaom Oo. Tauray kas jay ni Ivan, anak talataday jay lakay. Umadala iti panagturpos mo iti kulihiyaw. Maanak ka. Wen tatang, itilikodan ti ado a sakripisyo, makagradwarak metlaengan. Ay, hinahon nga raw. Ay, naibaglaki din tananakam kayaw ko ni Mariaw. Ay, saan nakas itikabsat yun ni Ivan? Ay, awan sa tarapap na dayjay. Awan napintas at turong tibiyag na dayjay, akabsat yaw. Ayan naman nanaya. Api nga awan man diti balayon. Ay, hadama ni di balay ti babarkada na na. Sursurin na mo amin na balay ti barkada na pakiturugan na. Anya? Mangibabain na dya kabsat yaw. Di pa ilaka agtalaw ako na. Nakastraga ko niti trabaho, nanan. Kasta ay anak ko. Ay na, nagsaya at unay Kamo dyan na.
agsweldo akton iti binulan. Ay na, nagsaya atin anak ko. Kablawan ka. Tumatangak man maring. Anyat gatangin nyo, tatang. Sardinas man. Aguray ka. Asinaw no, ito'y nakausob ang nakapaklab dito'y sangot ti isturmaw. Ala. Di yun mabigbig ti anak niyo, tata. Ah. Ni Ivan day ta. Ay, magibabay na talaga dito'y tao. Nabartag man ay tila pagililadan na. Ay, di mo man nga minlaklakwan iti araksi ka. Ay, Ha? Agpilit mo't ngamin agumatang, tata. uray, ibaga malay boss. Basulyaw nga gis-istaur, no apayakas to ito'y anakaw. Ha? Uray, dis oras sa mo tirabi, agpapainom kay ngamin iti arak. Ala, saan mo't tata? Amumi mo't ti curfew, ah. Hoy, Ivan! Agree ka! Hoy! Ala, di yung kugtaran, tata. Kaasi mo. Magibabain, lablab sandalatan dito, akas tatilakana. Ha! Aywan gayam, tata. Alaan nyo ti impadulin ni Ivan. Oh. Impadulin na sakbayan na ginong. Anya day ta? Sa nga supot at tinapa, tendaing abangus. Ginatang na kano ijay kabangibang nga ili. Anya? Sana bale, tanalinungan mo't day tatugaw ang nagiddaan na. Agriing mo't laday ta inton madamdama. Ay, ibagang tuman nga gawin na dagaw sa paaman ang makaring, maring. Kada kwarta yaw, nanang. Ay na, pangalaak nga iti kwarta kanak kaw. Awan maitid kaw. Apay dumawat ka kaya? Ikang kayaw. Ha? Ato na yun. Ne, nangalaam manan iti kwarta. Eh, no kwarta lang ako. Nagado, ti mabali na pagdiskitaran di ta. Nakumbuya day ta. Anya, Awan tumang aming pagkatangan, iti masiday, di na panami kadag iti barkadak. Iso nga itagkula kwartaan. ay na anak kaw. Sardengam kuman, dagbartag. Kita man ta itsuram. Kas kalalaklakayan una yun. Ay na, baybayan nyo man talaga. Agpapukis kamot ngamin, kan agibarbas ka. Ha? Kan di kan uminom iti arak. Ad-adda tumaer ka. Kan umubing ka, anak ka. Ay na, amuyo mo't aday tala liw-liwa kaon. Iso nga baybayan dak ka din nanang. Sa nabali at amo mo't limitasyon kao. Musta nga iti trabaho, Mariaw? Nagsuldukan? Uwan tatang, ang ingatan ko adagos iti simento kan haloblak. Ha? Ay, pangusaram nga ay. Pagbalay ko tatang. Kababayin mo no makikabkabalayak latan kada kayo, kat anda mo tin trabaho. Kaya maan ano, ay kumaanak ka. Basta man jak tatang. Isong nga gipatakderak iti balay ko, ore basit lang. Basta dama ko na apag naadak. Graduation day adim inton bigat. Umay ka, Mariaw. Ay, jak makaumay tatang. Dakay talatan ti mapan. Busy ak ngagpapaaramid iti balay. Malanga ron na. Nakamilatan ka ni nanang mau timapaan. Graduation gayam, ti kabsak ko itan niya nanang. Wan, ingkag sukatan tamapan tayo, anak ka. Mala, sumarunuwak taon. Agdi ko sakpay mo ha? Tano na bang luwa, Mike? Sige, tao muna kami kinitatang iyo, anak ka. Ay, di ka umay Ivan. Di ka mang ibabay ni Jai. Apay kumamot amang ibabain ngay. Ay, sigurado na barbartag kan tumanan nga umay Jai. Mangibabain kan tumanan. Nitanang mo't. Unay mo't ipagkikitaan nyo kanya, kaon. Sana mga gulgulo na mabartag, ha? Di uray man. Mangibabain kalata. Di ka ngamin agin inom ano umay ka anak ka. Ay, uwan na. Ala, mapangkay nga roday. Sumarunuwak taon. Ay, sanain. Apay aya aparitam ta anak ta. Kat kayat namat nga rod ti dumar ay iti graduation di kabsat na. Aha, mangibabain nga raw. Di ka umay Ivan. Arak man maring. Ni, aginom ka manen, Ivan, nakasapsapa. May mayat tinasapa, ha? Tapno makainan namit anasapa. Apay, di ka dumar ay iti graduation di kabsat mo, aya. Ay, kumpurnay no, gumagata ka mapanin tong madamdam, ha? Di mo ngamin kaya, di amak adumaraya. Tamang ibabain na kanoy, jay.
Iso nga isya ta, manday dyan yung bagan, ha? Di ka nga min agbartek amapan, ah? Araki dahil. Ure may salabutay. Ay na, kablawang ka anak ka. Maragsakan kami iti ng parakin ka. Agpada kayon a professional ka ni Manong mo amaryaw. Kablaawan da ka manon, maanak ka. Agyaman nak nanang, tatang. Tarimaanem to ti agboard exam Tapno makatrabaho ka maten Kaya agsweldo ka maten akas ka ni Manong mo Uwen, tatang. Congratulations! Ima, ating ka. Ay na. Opay ngay ka. Ay kunak mo tadikan umay. Mangipapain ka ditoy. Nabartag ka manan. Itatang, basila ininukaw. Kanya magulgulaw. Umay ko lakablawan na tiki kapsak ko. Ay, at titirigalo kang kahit panagturpos mau. Ima. Ni, anya ngay da ito'y manong. Ay, kilo ka tama, ading ko. Ala, rilumat. Ay, nagtakawam dita, ay ban. Unay mo ti kasta pa nagsasaumon lakay. Agtatakaw ayamot tanak mo. Kay, pangalan na ko maiti gatang na iti kasta. Gawam mo trabaho na. Istambay lang, Mike. Pasensya ka, Ima. Tayo sag 600 la arilo data. Inggatang kon tayo tangdang ko anak karpintiro. Hindi kalman. Ay, agyaman naklata, manong. Maragsakan na katan di adal kan. Sana ka sa kanya. Ay, anusan daway. Tanay, mamarte mo ito ka pasamaw. Ang kiday. Napatag kaya aming kanyang. Ipapatag kayo, amain. Nalpasan ti balay mo, amanong. Asino tinagaramit dito yung ngay? Hinibayaw ko Diyan ko makabsat tatitang danak ang mga ramid. Ngam artak mat. Ang mga no din na madiretsyo nga ramidan. Anya nga Adan trabaho. Addan, manong. Kas-kastrag ko lang, hindi na panalawas. Nasayat no kasta. Agawa mo ti agurnong tapno makabalay kan. Ay na, talaga abalay ti umuna ngay pundar ko, manong. Lugan ti sumaruno agatangag. Ay, kawan na. Tanalpas mo ti balay mo. Umayak man, Mario, anak kao. Sumur kay tatang. Tapno makita yung mati unag ti balay ka. Umay kayo. Ay na. Oy, apo, nagpintas mo tinamayandan iti balay mo, anak kao. Una. Dito tinapnapan ng tisweldok. Ay, kaya nagsweldokan. Una. Apay aya. Wah, awan ngamin kwartami kanina nang yaw. Ang mga no adamay itod mau, waray isang ribaw, wano 2 ribaw. Ay, pasensya kayo tatang Ngam aday jibang ko tisweldok. Ada ngamin yung ornongak. Anyat your orno nga Mariaw. Gumata nga kitilugan ko. Pasensya kayo tatang. Ngam no kayat yo, ada mo 200 dita. Isupay la ati itad ko kada kayo. Sorry Ngam talaga ngamin nga dayor ornongak. Siyak kumatimang taditi kwarta kada kayo ngam adamat yor ornongak, tatang. Ay anyamot your orno ngam ngay ma. Agurnongak mamatiti pagbalay ko. Takababain mo't no makikabkabalayak pala kada kayo kaninanang. Nay, man ano kumangay. Awan mo't problema iti dayta. Ay na, basta lumasin akon. Iso nga agurnongak iti pagbalay ko akasi ti inaramid ni manong ko. Ala, saan abalay? Tandamot tayo iduldulin ko abayad ti mula ta alaya. Iso ti pagpalingkita lakay. Di ka pa'y nakaraman iti sweldo dagiti professional nga nakta. Agpadadamait nga dayor ornongan da. Lumasin tumutin ni Ima iti balay. Tana ko na nang agpaaramid ka no umay. Ala, baybay no kasta ti kayat ng aramitan. Husto mo't kit day, tapno adda pa kakitaan day ti sweldo da. Wan mo't kit di Itaman, di ka tuday. Napartak man na simbang pet, anak mo. Ay ikaksan tapno agnakan. Ay nalakay baybay amon. Saan mo't nga gulgulo?
Nasingput latamot nga uray mamarte. Kakarot pastra kain. Ta mga no agid daman e jaro bayan ay nangibabain. Nana. At tayo, insang pitang kayo. Tipris ko nga ikan. Nagatumo day tuyo anak ko. Nangalamay dito. Intendibul kada ka mangalap. Ay, pasensya kayo na lang. Nabartaman to yung anak yun. Ay una yun ti kastala nga manak ko. Namurmurseng maning tabadaw. Malaing kaagsukat anak ko. Ay, at tuy pa nga yan, tayo sweldo ko ni Tata Bantar. Nagtarimaan iti kabinida. Ha? Nagtrabaho ka? Wala, ha? No, damangayab ka niya, nagtrabaho ha. Numalpas ti trabaho, sakam to lagi na kasi una ka to'y nanang ko nagpintasin na yan. Ay, kuwar tayo kanitatang na itaswilda. Di kayo madanagan, tadya ibarbartak ti magadak. Ilib-libre da lang. Anya? Ala, yung kay gumatangan ni ti masapsapol, di ti balay. Kay iluto yun, dahi taikan. Tapos ko dahi ta. Ala, agsukat ka nga ruten ta maturok ka, wan. Di kan rumar dito'y balay. Ay na, madanag anak lakay. Di mo lagawitin ni Ivan nga anak ta. Di mo sagante pa nagawid tayo dya tao. Tan mangibabain tumutlaeng. Di uray saanan nga gawawain. Unay kamutan, nagsasaw ka, kaslasaan mo nga anak ni Ivan. Patas kumalaang titratom kadagiti anak ta, lakay. Tauray kas day ni Ivan, saan anaimot. Uray ka na yun amabartag, at dalatamot isang put na amasida, kan ikan natapay iti kwartata. Bakit? Bagbaga amlaang saan akasta. Tanangam ti sawsawang mo, lakay. Ta makapasakit kamot itirik na. Agawid ka, Naivan, nabartakan. Makituro ka man, hindi ti balay, na siling. Masaduta nga gawin. Ay na, agawid ka kidin. Sapay may maysak dito'y balay. Amang ano niya ti sawon ti tao, numakita da dito'y balay ti pagturturogam. Kagagawin na? Dito yung mga trabaho. Magawid ka kidin. Tayawid mo to'y sweldo. Dito ulit niya pa lang ti sweldo. Alaag tao, at pangigata dita. Bakit? Aking materyales ka nagitain sangpod na dita paraangan. Datayo ka na, lakay. Anya, apay nag-order ka? Ay, nangalamit yung katang mo ka nagijay siminto kas kada hollow blocks. Ni Ivan, tinangbayad ka dagijay. Anya? Inggatang nakanutay na urnong aswildo na kinimanang sila ing itikabang-ibang abarangay. Anya? Pumintas tuntoy balay tayo lakay. Saan ton nga abot-abot ti diding tayaw? Ay, uwin nga raw. Ay, kamaudyanan na. Masiminton ti balay tayaw. Anak! Anak! Lumabas sa pay! Ni Mario nga anak ta. Ay, dumagas ka pa, anak ko! Sana tagdagdarasak matang! Sige, nakaw! Ay, nagpintas tilugan ni Mario nga anak ta. Sinukatan naman gaya man ti sigod alugan na. Wan, isaw ti papapanan ti sweldo na. Ne. Tanang! Tatang! Taylugan ni mga anak ta tinagsardeng iti bataw lakay. Nay, matartarimaan magtibalay yon. Asino tinang patarimaan? Ay, dumagas ka pa Ay sanan, tane, dapay papanak. Ang mga numaladawak, inton maminsanan. Sige. Ay, lablab sanda talatan nagiti di adal nga anak ta. Tanang! Ituloy tayo ito, mananinto na may alawas, ti trabaho dito yung balay. Tadyak pa'y nagswilda. Urain inutan tayo, apapintasin ti balay tayo. Ti importante ka ma-repair. Tanay, nagrukupain. Manana yan. Wan, di ka agapura anak ko.
Uray in-inutin tayo. Ay ban. Apay pangalalam iti kwarta manakaw. Bayad dagiti por diya ka, tatang. Ado mo ilata ti mga ayab kanya nga karkarpintiro. Jak inalala dagiti sweldaw kisuan na ornaw. Kayso na tingkatan ko materialis ti balay. Ay naimbag man anakaw. Ay, nasaya at unay ta napanunot mo apatarimahan to'y balay tayaw. Awan mo sa bali amang patarimano sana siya. Tadi mo pa ganano dagiti di adal akakabsak ko apatarimaan. Tada mo bukod ababalay. Ayos lang kanya tata. Di kay madanagan. Tauray kas tuya laki kitaan niyaw. Nakasagana mo ilata at tumulong kada kayaw. Nga uray mamarte ka. Ay ban anakaw. Sorry sapay ko mata mapakawanak. Gapo ka dagiti impagbagaken ka. Imbagbagak nga awan sir babe nga. Ay nga, di yung balik sa tatang. Lipatin nyo ka din. Awang magkanya dagitan. Basta awatanda mo inumaminsan Hindi mo malilikan ti awis dagiti barkada ano ka. Hindi kay madanagan. Ikagumaak abawasan ti panaginumpoy ti arak. Wana nakaw, tanarigat ti agsakay. Iso asalwadam ti salun at mau. Bawasan basi ti panagin inom mo, anak ko. Wala na. Napapintas ti balay mi, babaan kini Ivan nga anak mi. Kanayon mi abagbagaan ti anak mi, aging nga inot matla nagbalbaliw daytoy, kat impamaysanan ti nagtrabaho. Kat ita agsasaronon ti kontrata na nga agaramid iti balay. Kita man latibiyag ngagpaysoan niya. No asino, jay tinagtagibasit nila kay mo nga anak mo. Imbagbaga na nga awan na pinta sa aturong tibiyag na. Ngam di na ninam na mga isugayam ti makatulong kada kayo. Iso ano maminsan, narigat tagsasaw iti patapos ako nada, tamangan no lamutom to, dagiti imbalbalikas mo. Man